Gagauziyanın küülerindä, kasabalarında ev köpeklerin aşılamasını geçirdilär. Bu yapıldı, ki koymaa karşı kuduzluk derdinä. İmek malların korumasında agentstvosunun veterinar inspektoru Andrey Kurka haberledi, ani bu soy vaktsinaţiya yılda bir kerä geçiriler. Мы в основном вакцинируем там, где были очаги, вокруг очага и по периферии населённого пункта. Bütündän yakın 5000 köpää aşı koyulacek. Bıldır sa bu sayı iki kerä taa zeedäydi. Andrey Kurkanın laflarına görä, Komrat dolayında yakın 12 000 köpek var. Kuduzluk derdinnän ev hayvannarı yaban hayvannarından ulaşêrlar. Мы считаем, что надо на периферии, потому что там возможно появление лис и... Более близкий контакт, да, более близкий контакт с дикой фауной. Andrey Kurka haberledi, ani kuduzluktan iki türlü vaktsina kullanılêr. Köpeklerä inyekţiya koyulêr, yaban hayvannarına deyni sä daa içinä maasuz briketleri daadêrlar. Bu briketleri kirez ayın 22-sindä daatmaa başladılar, söledi Andrey Kurka. Если будем вакцинировать лиса и будем проверять, и они не будут бешеными, то уже нету смысла вакцинировать, потому что не будет источника. İmek malların korumasında agentstvosunun veterinar inspektoru söledi, ani ekspertizaya alınan dört tilkinin sayısından birisindä kuduzluk belli edildi.